Oigan, pues, ¿qué creen? Les quiero presumir mi nueva lavadora, véanla. Carísima de París. Hice esta lavadora con lo que es una cubeta, un palo de escoba y un envase de refresco. Y aquí estamos dándole chaca chaca. Aquí se desmugra muy bien la ropa. Por si ustedes quieren hacer este invento, que se les descomponga su lavadora, vean. Muy bien que se desmugra la ropa. Ahorita la enjuagamos y la tendemos. Y acabamos y nos vamos a ver ya la tele, el celular, lo que quieramos hacer. Vamos y nos acostamos. Y pues nos vemos en un próximo video. Los invito a que me regalen un like, se suscriban y me comenten qué les pareció este invento.